Tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog vas thib 11 lub 2 hlis 2023 na. Hnub no yog ib hnub uas muaj ib tug txiv ntxawm lawv ua plig no ces lawv tso nyuj sib nraus muaj qham na, leej twg tus nraus zoo khub twg nraus zoo ces tau txais qham, tau txais paj tshab, tau txais nyiaj txiag na. Muab tsom tsom rau nej sawv daws cov nyob deb ho tau saib na. Tuaj saib nyuj sib nraus coob kawg li. Sij hawm no yog thaj tsam li 9 moos na. Pom tas twb nraus los ib khub lawm, yog nyuj, tus nyuj pav loj thiab tus nyuj pav nais na, tus nyuj pav nais uas Txawj Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas, tus nyuj pav nais nraus nrog xib hwb Muas Xyooj tus nyuj pav loj twb nraus tag los lawm uas yog kuv thaij na. Ib pliag kuv yuav muab video txiav coj los tso rau raws daim video no rov qab no rau nej sawv daws tau saib na, uas yog tus nyuj pav tau yeej lawm na. Neeg tuaj saib nyuj sib nraus coob kawg, hnub no lawv tso nyuj sib nraus lom zem kawg nkaus li, cov tuaj thaij cov tuaj xia ces lom zem tshaj plaws na. Tab tom cov nyuj khub no yog khub thib peb thib plaub lawm na. Lub caij no yog lub caij luaj teb, lub caij ziab qos ces neeg tuaj tsis tshua coob pes tsawg. Nyob li lub caij 30 mas neeg tuaj puv tas tej sab laj kab no tas, mus rau sab tod sab pem neeg tuaj puv tas li na, tab sis lub caij no yog caij ua noj ua haus ces lawv uas tuaj tsis tshua coob pes tsawg na. Cov khi video nyuj sib nraus na, ib pliag nej los saib pom daim video no lawm ces nej caum raws kuv tus Facebook hu tias W Xyooj Xais Kaus na, ces kuv yuav muab share tso hauv yom, share tso hauv rau nej sawv daws ho tau saib thiab na. Tshav ntuj kub tas zog na, tab sis niam txiv kwv tij neej tsa tseem ua siab ntuj ntev tos cov nyuj txawj nraus na. Hais txog tso nyuj sib nraus, neeg tuaj coob tas tas, coob tas tas, tus nyuj dawb cab 72 tus na, tus na. Sij hawm tam sim no twb yog 10 moo lawm, neeg tuaj saib nyuj sib nraus tseem coob kawg na, tshav ntuj kub kawg nkaus li. Tab sis yog nyuj sib nraus lawm lom zem mas neeg mas tuaj nchuav ntws xwb na. Peb kwv tij neej tsa nyob rau sab Moos Moj no txoj kev los kev rau. Cov sib twv nyiaj kom tau nyiaj coj mus yuav nqaij noj los muaj na, muaj qee tus kuj poob ces kuj twb tsis tau mij noj thiab, mus txog ces noj mov ntxuag ua txob lawm thiab xwb na. Muaj ntau khub nyuj nraus zoo ntawd kuj sib twv nyiaj twv npias haus na. Yog ib qho kev lom zem ntawm peb Hmoob, kib las ntawm peb Hmoob na. Lawv kham lawm na. Yawg puv rau siab pub nyuj tau ob peb xyoos no ces tau kiag ib lub tseem ceeb na.